Żni na landzie, żni, żni gorkich płodów. Cas dzieła, cas znoja, cas krzwie, a cas ziemie. Cas wytrzych nożów. Na drodze jano wieczykżo. Słynco caka hyści, za szkiarcecymi chojcami a za tłusteją kurjałku. Światło latarnią, skoro żadne sni więcej nie chyta. Upysznione wrota stoje najse. Wieczykżo. Drzewo liboco. Żni. Cas krzwie. Skjarcmy, pe piwie, se tretoli per pomycnych kjarlo, holakają nimskie spiwy, a se myknu, mykurjaje, do grozi. Wieczykżo. Drzewo liboco. Weni tu mimo. Su byli pilne. Przy samym sucha krzej najse pod wrotami. A dziwny płot, dziwny kokot tam wise. Przez pierko, kalk białe, bliedoczki, niabogi rozprzestreją win swoje krzydle do ziemi. Swoje brzuszce machocotej wieczykżo. Wiece z tej wyslepieły. Karwony hyści nesu se zwierili jej opytasz. Żni. Cas wytrzych nożów, a flinknych ruko. Sureznoli jogo gjargawu wet ucha do ucha. Tak jo nałok, ako se słusza w tej cudzej znatej sy. Krzydle hyści nesu nareznuli, hyści nic. Sucha krzej zlipnio gubu togo kokota. Krzej a znoj zlipnio tej jogo włosy. Drzewo liboco. Könie rigocu. Wycakują żinca wiele gości z miasta, żoż teke żero luzi. Jano w tej znatej cudzej sy pak, gaż kerce zagrają, modosne rejuju, gaż zelenym piwo, palens, jesznice a plunder przedawają, jano ho na landzie tak spodobnie ugleda, gaż chowają gorkie żni namyce.